Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka dongan sahaporseaon, hata ni Debata na gabe barita na uli sekaligus na laho gabe songon ojahan di hita, i ma di tingki on na tarsurat di buku Panurirang Hagai bindu 2 ayat 5c. I ma hata na hupadanhon i tu hamu di haruruarmuna sian Misir, nang tondingku marsihohot do jongjong di tongatongamuna, unang hamu mabiar. Demikianlah firman Tuhan, bekerjalah sebab Aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Saudaraku dalam nama Tuhan Yesus Kristus, judul ni turpukta on i ma unang ho mabiar, jangan pernah menyerah. Sada hagogoon do i di hita. Molo halak na porsea i, unang muramura mengeluh. Sada tanda do i di hita na so marpos ni roha. Jala sada tanda do i na gale haporseaon. Molo muramura hita mardandi, itu adalah bagian karena kita tidak mampu bertahan di dalam Tuhan. Dan itu juga yang mau disampaikan oleh hamba Tuhan di Panurirang Hagai. Panurirang Hagai juga mengingatkan umat Israel bahwa mereka yang berusaha minta pertolongan, mereka yang berusaha yaitu hanya bersandar, mungkin juga bersandar kepada dunia ini. Mungkin juga mereka bersandar, yaitu salah satunya lah karena mereka penuh dengan ketakutan. Alani do ro hata ni Debata tu si Hagai, agar kita jangan pernah takut, jangan pernah menyerah. Tetapi diingatkan juga justru unang hamu mabiar. Karena salah satu bahwa kunci kehidupan manusia di saat diri kita sudah takut, itu mabiar, menyerah, itu merupakan sebuah kegagalan. Hal yang paling yang tidak disukai oleh Tuhan dari kehidupan orang percaya adalah hidup yang penuh dengan ketakutan. Mabiar ibana. Alani boi do ala mabiar ibana tor laho mangunsande tu portibi on. Boi do alani biarna i gabe laho ibana manomba angka utiutian. Boi do alana mabiar ibana mangadopi angka mandopang manang angka musu, sehingga dia kecut dan bahkan bisa dia tidak mampu bertahan, gabe laho mangalualu tu na asing. Alani do didok Panurirang Hagai, tung mansai tangkas do didok di turpukta on, bahwa kita juga diingatkan, ingatlah padan janji Tuhan di waktu kita, i ma nangkaningan i, paingot di Mesir padan ni Debata. Ndang adong padan ni Debata na mambahen hita asa susah. Maka kita juga diingatkan oleh hamba Tuhan, i ma Panurirang Hagai. Asa taingot, molo taingot do padan ni Debata di hita, tentu sekali kita akan menjadi ada kekuatan dalam diri kita untuk dapat melihat janji Tuhan dalam kehidupan orang percaya. Gabe boi aha? Gabe taingot ma padan ni Debata, tung so hea do dipaloas Debata bangsona i tarunjun. Ndang gabe dipaloas mate nasida di i ma laho manaripari Laut Merah i. Alai taida do disi na so adong di pikiran ni si Musa. Tu dia ma nasida? Tidak pernah terpikirkan olehnya bahwa Laut Merah itu akan terbelah dua. Ndang adong pikiran ni. Ndang adong pikiran ni si Musa na gabe ingkon songon i cara ni Debata palua. Tetapi karena dia adalah tidak pernah takut dan tidak pernah khawatir, bahkan cara Tuhan melebihi apa yang dipikirkan manusia. Ndang adong dipikiri jolma i. Na marlapatan do i marragam cara ni Debata paluahon hita sian angka parmaraan i. Alani do didok unang ho mabiar, jangan pernah takut dan jangan pernah menyerah. Namun bahwa tujuan orang percaya jangan sekali-sekali hanya mau bersandar kepada orang-orang tertentu, Jangan bersandar kepada dunia, jangan bersandar kepada harta, jangan bersandar kepada apa pun yang kamu miliki, tapi bersandarlah kepada Tuhan. Iman kita itu adalah menjadi sebuah apa yang luar biasa. Maka demikian juga kita diingatkan, ingot ma padan ni Debata. Mari kita mengingat supaya kita tidak pernah menyerah dan tidak pernah terkalahkan. Hidup bertahan di dalam Tuhan. Amin. Terima kasih Tuhan atas firman yang telah mengingatkan kami melalui firman ini agar jangan pernah menyerah. Amin.